Fideo dosbarth tu chwith ar gyfer mathemateg a 2 uned 4. Defnyddio'r model ffrithiant. Ffeithiau llweddol i ni am ffrithiant. Mae ffrithiant yn mynd yn erbyn mudiant, ond mae byth yn fwy na digon i wrthwynebu'r mudiant. Fel mae tuedd at fudiant yn cynyddu, felly hefyd mae'r grym ffrithiannol yn cynyddu, nes iddo gyrraedd i werth mwyaf, sef F max. Bydd y grym byth yn fwy na hyn. Os bydd y tuedd at fudiant yn marhau i gynyddu, bydd mudiant yn dechrau. Wedyn cymerwn bod y grym ffrithiannol ar ei werth mwyaf. Mae y fymryn yn is, ond ni'n cymeryd mewn cwestiynau ei fod yr un maint a F max. Mae gwerth mwyaf y grym ffrithiannol rhwng gronyn ac arwyneb mewn cyfrannedd ar adwaith normal. A gelwir gysonyn y cyfrannedd y cyfernod ffrithiant myw ar gyfer y gronyn a'r arwyneb. Felly mae F max yn hafel i myw r. Rhoddir amod newydd mwyn bod y gronyn mewn cydbwysedd. Nid yn unig bod angen i'r grym cydbwysedd ar y gronyn bod yn 0, ond bydd rhaid bod maint unrhyw rymoedd ffrithiannol fod yn llai na neu'n hafal yw'r gwerth mwyaf. Hynny yw, os nad yw'r gronyn yn symud, os dyw e mewn cydbwysedd, mae F yn llai na neu'n hafal iddi werth maximum. Dywedir bod gronyn mewn cydbwysedd terfannol, os mae maint y grym ffrithiannol sy'n gweithredu ar y gronyn yw'r gwerth mwyaf posibl ar gyfer y ffrithiant. Cydbwysedd terfannol, mae fe bron yn symud, mae'r ffrithiant yn hafel i myw ar. Enghraifft 1. Mae gronyn mas 1.5 kg yn cael ei dynnu ar hyd bwrdd llorweddol garw gan linyn llorweddol. Os ydy'r cyfernod ffrithiant rhwng y gronyn a'r bwrdd yn 0.35 a chyflymiad y gronyn yw 2 metr yr eiliad sgwâr, darganfyddwch y tensiwn yn y llinyn. Felly gosod mewn y grymoedd, mae'r llinyn yn tynnu fe o'r chwith i'r dde wedwn ni. Mae y pwysau yn 1.5 lluosi G, sef 9.8, wrth ochr y ddeiar. Mae'r adwaith gyda ni rhwng y llawr a'r gwrthrych neu'r gronyn am y ffrithiant am i dynnu fe nôl. Mae gyda ni gyflymiad 2 metr yr eiliad o'r chwith i'r dde. Felly, defnyddio ail ddedd Newton i'r dde yn positif. Mae T gyda ni minus F yw'r grym cydeffaith yn hafel i'r mas lluos i'r cyflymiad. Felly 1.5 lluosi 2. Mwyn darganfod T, ydym angen gwybod gwerth F. Gan bod y gronyn yn symud, mae F yn mynd i fod i gwerth maximum, sef myw r, a gallwn darganfod r o'r cydrannau vertigol. Felly'n vertigol, mae r minus 1.5 G yn hafel i 0 cyflymiad. Felly mae r yn hafel i 1.5 G sy'n 14.7 Newton. F wedyn yn myw r, sef myw yn 0.35 lluosi r yn 5.145 Newton. Gosod rhain nôl yn y hyfaliad, felly T minus 5.145 yn hafel i 3, mae tensiwn yn dod yn 8.145 Newton. Enghraifft 2. Mae gronyn mas 4 kg ar fwrdd llorweddol garw ac mae P Newton yn gweithredu arno ar ongl 30 gradd i'r llorwedd. Darganfyddwch yn hermau P yr adwaith normal rhwng y gronyn a'r bwrdd a disgrifiwch beth fydd yn digwydd os bydd P yn fwy na 78.4. Felly lluniau a dod i'r grymoedd mewn i ddechrau. Felly 4 G yw maint y pwysau sy'n ei dynnu fel awr. Mae'r P yn gweithredu ar ongl 30 gradd. Mae'r adwaith normal gyda ni rhwng y bwrdd a'r gronyn. A mae ffrithiant angen i dynnu fe nôl. Os yw'r gronyn yn aros ar y bwrdd, mae'n rhaid bod y grym cydeffaith vertigol yn 0.
dwi ddim yn cael ei dynnu bant o'r bwrdd gan y grym P yma. Felly mae R minus cydran vertigol y grym P, sef P sin 30, gwrthwyneb i'r ongl sin, minus 4G yn hafel i 0. Felly mae R yn hafel i 39.2 minus 0.5 P. Os yw P yn fwy na 78.4, bydd R yn llai na 0. Sy'n amhosib, bydd e'n dod bant o'r bwrdd. Pan mae P yn haflu 78.4, mae R yn hafel i 0, ac mae'r gronyn ar fin gadael y bwrdd. Felly, rhan B, rhoddydd mae'r cyfrernod ffrithiant rhwng y bwrdd y gronyn a'r bwrdd yw 0.6. Darganfyddwch gyflymiad y system os dyw P yn haflu 32. Felly, os dyw P yn 32 ac R wedyn yn 23.2, gosod P mewn yna, a ni'n cael 23.2 ar gyfer R. Felly, bydd F yn haflu mew R, sef 0.6 lluosi 23.2, sy'n rhoi i ni 13.92 ar gyfer F. Ni angen cyflymiad y system, felly dyna'r cyflymiad. Ni'n gwybod beth yw F nawr, ni'n gwybod bod P yn 32, ni'n gwybod bod R yn 23.2, ni'n gallu defnyddio ail deddf Newton yn llorweddol. Felly mae cydran P yn llorweddol yn mynd i fod yn 32 cos 30 minus y grym sy'n tynnu fe nôl 13.92 yn hafel i'r mas lluosur cyflymiad. A yw'r unig beth ni ddim yn gwybod, felly gweithio hwnna mas, ni'n cael A yn 3.45 metr yr eiliad sgwar. C. Disgrifiwch beth fydd yn digwydd os yw gwerth P yn fach. Beth yw gwerth mwyaf P mwyn i hyn ddigwydd? Felly, os yw P yn fach iawn, bydd y grym ffrithiannol yn ddigon i atal mudiant. Y gwerth mwyaf P pan fydd y cydbwysedd yn derfannol, mae bron yn symud, a mae gwerth F wedyn yn hafel i mew R, sef 0.6 lluosi R, a mae hwnnw'n rhoi ni 23.52 lluosi 0.3 P. Gan bod y gronyn mewn cydbwysedd, ni hefyd yn gwybod bod P cos 30 minus F yn 0. Mae fe'n 0 gyda ni. Does dim cyflymiad, achos mae'n ddisymud, felly F yn lle'r F yn rhoi 23.52 minus 0.3 P, minus hwnna gyd. Casglu'r termau, felly P yn cos 30 plus 0.3 wedyn, a mae minus 23.52, mynd â hwnna draw, rhannu dy cos 30 plus 0.3, a ni'n cael bod P yn 20.17 yw'r gwerth mwyaf lle mae fe ddim yn mynd i symud. Enghraifft 3. Mae gronyn mas 20 yn cael ei dynnu i fyny llethr sydd wedi oleddu ar 16 gradd i'r llorwedd, gan rym P sy'n paralel i'r llethr. Os mae cyfernod ffrithiant rhwng y llethr a'r gronyn yw 0.2 ac am bod gan y gronyn gyflymiad i fyny'r llethr sy'n 1.8 metr yr eiliad sgwar, darganfyddwch gwerth P. Felly ni ar llethr, so y diagram i ddechrau, i fyny'r llethr mae P yn tynnu fe yn paralel i'r llethr, mae cyflymiad 1.8, 20 G yw'r pwysau wedyn, a mae ffrithiant am dynnu fe nôl. Felly, i fyny'r plan, cydrannau yr grymoedd i fyny'r plan, mae P i fyny'r plan, mae F yn moyn tynnu fe nôl, a mae cydran y 20 gyda'r plan, mae'r 16 yma, os ydych chi'n cofio, mae'r 16 yn mynd i fod fyna, felly sin 20
bydd cydran y 20. Felly P tynnu lan, minus F tynnu nôl, minus 20 sin 16 yw'r grymoedd i gyd sy'n paralel i'r plan, yn hafel i'r mas, lluosur cyflymiad. Mwyn darganfod P, rydym angen gwybod gwerth F. Gan bod y gronyn yn symud, mae F yn hafel i myw R, a gallwn ddarganfod R wrth ddefnyddio cydrannau perpendicular i'r llethr. Felly, perpendicular i'r llethr, mae gyda ni R yn tynnu fe wrth y llethr, a 20 cos 16 yw'r cydran sy'n perpendicular i'r llethr wedyn. So, felly mae'r yna yn hafel wedyn i 0, achos dwi ddim yn symud yn y cyfeiriad yna. Felly mae R yn hafel i 20 cos 16 sy'n 188.4. F yn mynd i fod yn myw R, myw o 0.2, lluosi R, a ni'n cael 37.7 Newton. Nôl i hon, felly P minus 37.7 minus mae 20 lluos sin 16 yn rhoi 54 i ni, yn hafel i 36 ar yr ochr dde. P yw'r unig beth ni ddim yn gwybod, felly ni'n gallu gweithio mas P yn 127.7 Newton. Felly, y cynllun yw bod chi'n gosod y grymoedd mewn, cydrannu gyda'r plan, a wedyn vertigol i'r plan, i gael eich pethau sydd angen arnoch chi. Ymarfer i chi yn ar te. Mae 3 cwestiwn yma am yr atebion yn dilyn, felly gallwch chi ddal y fideo yn nes ymlaen a'i ddarllen o gynta. Cwestiwn 1. Mae gronyn mas 6 kg yn cael ei dynnu fewn i plan llefn sydd wedi oleddu ar ongl 20 gradd i'r llorwedd, gan linyn sy'n paralel i'r plan. Os mae cyflymiad y gronyn 1.6 metr reiliad sgwar, darganfyddwch y tensiwn yn y llinyn. Yr ail un, mae gronyn mas 3 kg yn llithro lawr plan garw sydd wedi oleddu ar ongl 35 gradd i'r llorwedd gyda chyflymiad 1.2 metr reiliad sgwar, darganfyddwch gyfernod ffrithiant rhwng y gronyn a'r plan. Oedd y plan yma'n arw, oedd y plan yn cwestiwn 1 yn llyfn, felly dim ffrithiant yn cwestiwn 1. Cwestiwn 3, mae bocs pren mas 10 kg yn cael ei dynnu ar hyd llawr garw llorweddol gan rym cyson, maint 150 Newton sy'n gweithredu ar ongl 30 gradd uwchben y llorwedd. Cyfernod ffrithiant rhwng y llawr, rhwng y bocs a'r llawr yw 0.3, cyfrifwch maint yr adwaith rhwng y bocs a'r llawr, cyflymiad y bocs, a'r amser i'r bocs i symud 15 metr o ddechreuad i symud. Arwch sylwadau a'r tybiaethau modelu ydych wedi defnyddio mwyn ateb y cwestiwn yma. Felly dyliwch y fideo, triwch y cwestiynau, mae'r atebion yn dilyn nawr. Un cynta, yr ail un a'r trydydd un. A dyna ddiwedd y cyflwyniad yna.